ada anjing. Gambar aku mah. Turun dulu. Allahu Akbar walillahil hamd. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Allahu Akbar walillahil hamd. Limpas mama. Selamat Hari Raya. Tengok senyum dekat. Mayang pun nak pandai. Kakak. Jauh. Tapi jauh. Ayo, kasi jauh begini, Bang. Nah, enggak lah, 30 lah tuh. Selamat Hari Raya.
إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا Iya. الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد